dek si Desna gak balain tingkah si Beni tibo di siku. Ona nindak tampak dek si Desna salarui salamun angku hati Desna mulai gak gamang hati Desna mulai gak risau nan talabia wana adu ampe si Pai si Beni nan Desna kini baru tahu mai. Nampar tamu kadi sabui si Beni bak cando kudo pacuan dak elok menampak cando galanggang kok dibandingkan jo kudo pacuan lain. O dalam sehari anyo sekali bapacu ke galanggang tibo dek si Beni amu ampe sampai 5 kali sehari ke galanggang. Laja leleno joki dek laku yo mae. Kedua si Pai si Beni semakin hari si Beni jarang banado di rumah. Kok paginya lah barangke pulangnya acok larut malam. Jika ditanyo dek si Desna nyo jawe dek si Beni di kampus tugas banyak bana. Nang ketigo Desna baru tahu Beni naninda urang kayo. Kama painyo jodes nacuk bana bajalan kaki jiko jaraknya agak jauh inyo naik bisa jo. Kalau dulu keluarganya lai ada oto tapi dek si Beni sedang kuliah. Oto dijual untuk biaya kuliah Beni dek gaeknya itulah kata si Beni kini. Nang kampe nang paling indah disukoi Desna si Pai si Beni nang banyak bakanda jo manyuruh. Ndak jale de inyo disiko sado karajo de karajokan memasak mencuci membabarasian rumah membantu manuli tugas si Beni yoju. Nanjale sadonyo tatumbuak di badan surang labantu pabantu Desna dibueknyo upek ka Desna tibojo sanae. Selamu si Beni nan di sini nampai pagi pulang acok tengah malam walau ado di rumah si Soko nan jo si Jim nan hati risau indak katau me. To bilang sakete si Soko jo si Jim kini. Kani orang baduoko gak ragu Desna mencaliaknyo anta pacaran orang ko anta endak kadang acok inyo baduo dalam kamar namun bilik sorang-sorang. Kok si Jim kadisabui inyo orangnya tinggi gadang paruiknyo gadang polo. O tangan lapannya dek bulu, o kaki cuy itu pulo, agak takut Desna mencaliaknya. Kini to sambung malah sakete mencaliak kurena si Soko nanjo si Jim tio ari hati risau tio ari hati rusuh tawayang deenyo kampung koto. Tawayang kawan sapa mainan ayah jomande sanak sudaro indak taraso waye mato badarai darai tapi nyocubo bati tanang dek seides namae. Oh bahati tanang Pinang sinawa rampak pagai mati di lamun ombak patang. Biarlah kini dulu badan merasai
untung isu badan lai sanang. Oh sadang nyodesna surang oh ate rumah tadanga de inyo bunyi telepon tatagun desna kini-kini ragu-ragu inyo kamangke kok nyampang diangke telepon kini apa kajawe ngande inyo desna babaso Inggris indah alo pandai mae. Sungguh pun di kampung dulu inyo jadi guru tapi bahasa Indonesia diajanyo de acok bana telpon kababuni nyo cubo angke dek si Desna tadanga de inyo suaro mengecek. Halo, ini Ibu Desna. Omandanga suaro ditarimo. Babaso Indonesia melonjak kesanangan si Desna kini langsung nyo jawe maso itu. Iya, ini dengan siapa ya? O menjawab sinan orang menelepon tadi ambo orang Indonesia ambo berasal dari Jawa si dia namo ambo. O menanga kata orang tadi girang hati si Desna kini raso tau be atina risa raso hilang rusuh di badan maalum de dia salamu iku salamu inyo di sinan alunado nambah suwo jo orang awak o jangkan orang Padang orang Indonesia sajo tak batamu dek Desna. Olamo tamano si Desna maso itu raso pamimpi nyo nang sakali ko yo sanang wana ti Desna. Tadanga de inyo orang mengecek balik kini ba itu malah de Ibu Desna basabab kami menelepon. Oh kami mendapat kabar Ibu Desna lah tinggal di siko saja menjadi bini Pak Bengeni. Oh kalau Ibu Desna indak sibuk rencana kami kaba kumpul-kumpul sadonyo orang Indonesia di siko. Kama nyambut masuk bulan puasa bu jo sanang hati Desna langsung menjawab, yo bu dia, ambo kan datang nanti Ibu. O rencana kami bersama hari Sabtu besok kita berkumpul pesta kata orang siku tolong dah beni dibawa pulau Ibu Desna. Larut malam si Beni lah pulang satu pulang langsung nyokabakan dek si Desna onde dah Beni tadi siang ada telepon masuk dari dia orang Indonesia.
Inyo mau undang kita untuk datang dingin saja Benny menjawab. Kalau ambo ndak sibuk bisa ambo pai ke sinan. Itulah kata Benny kini. Tapi di hari satu baduo inyo pai katampek pesta nan lain lah banyak tibu si dia langsung menyambut jo sanang hati selamat datang katanya dia. Kabake Desna jo si Benny langsung nyo ambil tangan Desna dek si dia masuk itu nyo masuk ke dalam bersama-sama. Diantakan Desna jo Benny kau dasaril masuk itu sambil nyo kabakato iku ketua Persatuan Mahasiswa Indonesia di siku. Naruponyo dasaril ko urang awak ajuwo mae. Tapi nyo kadang di Bandung Sumarni namu bininyo na lain ado pulo di sinan ado Suwarti ado lo dadang jo pasangannya banyak lo na lain di situ sampai panua sampai ruangan tuh. O samanja ado pertemuan tu Desna jo dia lah akrab bana dia cuk mana lepon kadang membawa basu ditampek lain balanjo ke toko sambil bacurito indak teraso bisua karayo nyucubo mana leponnya dek si Desna. O dia mangke masuk itu langsung Desna kabatanyo. O bisuak lah nyato di hari rayo baa rencana kita di siku. O menjawab dia masuk itu nambak biasa ambo di siku biasanya kita bakumpul balik indak dietong panjang mana di malam samalam rayo. O di malam sabalun rayo Benny nan balun pulang juga. Tawayang de inyo balik kampung koto ayah jo ande na labiawana saratu daya sit jo asni hoba itu pulo duo jo adiknyo nan sadang kuliah aye mato dona balinang minang nena Waya mato balinang linang raso tangiang urang takabia di talingoyo. Ari baganti ari pakan baganti pakan bamanuang surang Desna maso itu mamatinyo dalam hati terasa bare ari kari de inyo hidup jauh dari rasa sanang. Oi nambah urang pai mendaki puncak anta di mata lataknya hanyalah sore nanatang dari kampung saketek dapet mau be perasaannya sore dari mande 100 sore dari asmi obini udaya zit sana Sure dari mande datang nan terakhir agak seketik membuat Desna risau mamaknya dalan bapasan baki mandinya menceritakan tentang sawah di kampung ado nangka dijual orang tolong sawit kasih Desna
Elok kita saja mambiak sawah itulah bunyi surek nan ditarimu tamanung desna membacanya. Membatin desna masuk itu orang di kampung menyangku awak sanangmu di siku dapet lagi orang Asia orang Amerika pulau kanamonyo. Tabayang dek desna mamaknyo dalan di kampung kian kamari mahajan tua menyabui kau orang kampung kemana kanambu di Amerika kini. Nyuan biak sore nang kedua dek si desna nang dikirim dek Asni bini Udayazid. Di dalam sure Asni bacurito siraman kawin tatangkok Josieti. Olah heboh orang sekampung padahal curito nang didengar raman Josiana ko kekawin bulan mengkoko. Itulah sure dari si Asni. Otabayang dedesna bara karamu ati siana surek ketigo dari udah silili dibaconyo. Udah ambril kanamonyo nanti enggak di Amerika juga batu sangka kampung inyo. Oh tapi dambril lalamu menatap di sinan. Tapi alum bisa basuo Josi desna karano tampe tingganyo jauh dari tampe desna tinggal mae. Tinggalkan surek menyurek dulu nan bak biasa tengah malam si Beni baru pulang desna nanalun namualalo. Selesainya si Beni baganti baju batanyo desna masuk itu setiap hari udah Beni berangkat dari rumah. Pagi subuh udahlah jalan, pulang menjalang tengah malam. Kadang acok udah indak pulang nalabia marisau kemana hari satu jua hari akai udah berjalan juga itulah kata desna tadi. Entiang saja Beni menjawab, ba itulah pada umumnya kami di siko. Ambo nio kuliah ko capek selesai. O desna mayokan saja sudah tu desna bakato balik. Nan selama tinggal di apartemenku kurang tanang rasanya diambu risih kata orang kini sabab ba ada ba itu. Karena tinggal bercampur aja lain ba kok kita pindah rumah nananyo tinggal kita berdua dah Beni. Apolai sabantalai otatagun desna bacurito mancaliek Beni sakuteko joraso sanang hati desna melanjutkan curitonyo ambo kini sadan babadan duo udah Beni. Apa? Tagang mungkonyo si Beni sakutiko. Ado raso indak sanang di mungkonyo. Takajui desna mancaliak mungko Beni. Jawek nan indak disangko-sangko. Ba adek da Beni bantua indak suko. Kalau ambo babadan duo. Sinam menjawek nyo si Beni. Ambo menyangko desna lai kabe. Ambo nanalun siap punyo anak.
Oma alu nambo sadang kuliah penghasilan coy ko pulo mananga kato si Beni tadi desna langsung ke dalam biliknya langsung lari ke dalam di dalam terserak tangiman. Di dalam terserak tangi bantalapan wede ayam atu. Oh de ayam atu mama banang ko bana utuh badan kemana ya badan kemangadu badan lah jauh mana oh dirantau